Non é política esto. Construir movimento estudiantil. Avanzar, construir movimento estudiantil. Haremos, públicas somos, públicas seremos. Aquí está, aquí se ve o estudiantado. Loitar ata gañar en cada instituto, en cada facultade. Loitar, loitar, loitar ata gañar. Ves ben este logo? Pois quédate con el, porque aquí vén o meu fillo dende os 4 meses para divertirse aprendendo. Ves ben este logo? Pois quédate con el. Aquí veñen as miñas fillas a desfrutar da música, porque basicamente nos fai máis felices. Os nosos mellores recordos van sempre ligados a unha melodía que nos axuda a recrear eses momentos e sentimentos.